alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ura bóra goru hamot nogóle. Ál soibar ottór mazé gai goru loi ál sóa foré. Yiánor motolob buijjó né tuáñra? Yián óiye dé edún koum. Edún koum, 78 lak, 80 lak, 90 lak antas goré maincé. Ham goríbar cót hodún lerkéijja manúic, ziín gonat nái, ziín gonat nogóle, rote duk gorí feçe hár, rote duk gorí gale hár, eddin rezaillé nahár, endila hodún maincé ham gorédde. Ziín októr muhtáj, íine ham gorédde. Ar bakigíne sit loibolla foicá zoma gorér. Ar kiyé reng baríbolla. Aññí uggúa fonná foráiyoré kamiyabir dorozat mazé aññí dase, aññí folana mastor. Ar kiyé aññí dec azad óile mottor, añár uggúa reng táibo, eçe uggúa añár kitab istori leká táibo, reng tuatte. Ham gorédde hodún lerkéijja maincé. Ziíne gonat nái. Rote duk gorí feçe hár hoódde híba. Tétalla ura bóra goru alot no aññí. Alot no añçe en hoddúa, honó hazot nogóle en hoódde, ediggún koumor bútore 100, 300, 500, 1000 lerkéijja manúice hamot asé dé. Ar bakigúne dec tuwor ar kiyé hoódde añára dua gorír. Endila woktór mazé mor antasor mazé hádis Kuranot rocnir uore mui buzón dé héddur mozin. Héndila woktór uore zará néki de asé dua gorí gorí táikke, doulotó nodé, rotó nodé, dua goré, ítarar uore laánot. Zará doulotó nodé, dua goré, rotó nodé, tarár uore uldha laánot. Accá, ene toó tuwó ze ze niyot loiyóre koumor ham, decór ham, cóhid ókkolór ham gorér, ítar niyot íte fai zaibou goi. Uggúa manúic cóhid óiye bekar giyé buli nobuijjó. Uggúa maincé decór thiañ eçe sádeka goijjé, bekar giyé buli, bekar diyé buli nobuijjó. Allaye ítar gañí ítare di félaibó né, bakigíne ódode tuat táiba dé. Moidanor thím mazé uitará 40 bocór gúijjil hoódduwa, gurat táiba dé. Assalamu alaikum.